Tere tulemast podcast show'sse Franzum! Täna me räägime siis K3 uuest originaalseriaalist Viimasel piiril ja täna on minu kõrvale tulnud siia selle seriaali ei keegi muu kui produtsent Anatoli Tavitšuk. Aplaus! Rahvas on hull praegu. Anatoli, sina kutsusid mind selle projekti juurde tänaseks hetkeks, ütleme juba üle aasta aja tagasi, kus sul oli tekkinud idee, et võiks teha politseidraamat. Jah. Kust see idee tündis sul? Mäletad? Ma mäletan, et detsembris ma mõtlesin, et ma peaks midagi tegema. Ja ma olin tolleks hetkeks olin hästi palju vaadanud erinevaid selliseid krimidraamasid ja üldse nagu krimkasid. Siis suurte produktsioonide poolt välismaal ja siis sain aru, et vist ei ole Eestis veel käsitletud nagu patrullpolitseinike nagu eluolu, sellisel nagu draama kuubis on ju ja ma mõtlesin, et äkki peaks sellele nagu võimaluse andma, sest me oleme näinud erinevaid politseisarju Eestis, kõik on sellised kerge huumoriga või tehakse nagu nalja ja suhteliselt lihtsasti tehtud. Mõtlesin, et okei, et nüüd, kus K3-ga on käsi valge ja on tehtud koostööd juba äkki usaldavad ja ma mõtlesin, et enne peaks korraliku pitch decki kokku panema. Ja siis ma arvasin, et seal võiks olla keegi seda režiitada, kellel on sellist, ütleme sellist, siukest nagu maffi. Andekust, jah? Ei, ma pigem räägin, andekas on igaüks, kõik on andekad. Omal viisil, kallis Frants. Okay. Aga ma pöördusin sinu poole sellepärast, et mul oli vaja sinna toorest jõudu, millega see asi ära teha, aga tuleb välja, et sul on ka selline pehme külg. Ma üldse ei arvestanud, et sellest sünnib nagu draama, ma arvasin, et sellest tuleb action-based selline, oh my god, politsei, patrull, aga sinuga oli ülimeeldiv seda draamasuunda sinna sisse pikkida, siis tal tekkis ka päriselt jõud. Cool, ei väga lahe, sest et ütleme niimoodi, et mingisugused algsugemed on sellest täitsa algsest plaanist alles, mis algas sellest, et on politseinik Paul, kellel on tütar ja tütrest mingisugused draamasugemed olid juba sees hoitud. Äkki ma siis parandan siin. Idee oli selles, et kus see draama tekkis, on see, et ma tahtsin tegelikult ju eeltöös pigem näha seda, et me läheme neile hästi lähedale. Ja, just. Et on selline ikkagi tõsielu sündmustel põhineb mingil kujul lugu ja sealt siis oli vaja meil seda narratiivset asja ka sinna juurde. Nii siis tuligi sinu ja Mariani poolt tegelikult. Jah, ja siis tegelikult ma arvan ka tohutult aitas ju kaasa see, et me käisime tõesti nendes patrullides kaasas, mis kui keegi vähegi elus saaks seda võimalust, siis kasutage seda. Tegelikult on ju YouTube'is olemas ka Politsei- ja Piirivalveamet on ise teinud selle patrullis nii-öelda sequence'i, kus saab nagu justkui kogeda seda, et mis elu nad elavad. Et see on üsna lähedal sellele tõele, mida me ka nägime. Lihtsalt ise seal sees olles näed rohkem seda bürokraatiat ja neid nii-öelda aeglasemaid protsesse ka. Aga kes seda viitsib vaadata. Aga seda kes viitsib vaadata, aga meil oli selles mõttes nagu jällegi põnev näha seda, et kuhu kaob ka politseiniku ajaressurss, et kui me käisime vanglas, viisime vist kedagi sinna nagu transportisime, siis selleks, et sealt vanglast nüüd pärast tagasi tulla patrullpolitseinikul, läheb aega 1,5 tundi, sest et nad täidavad A4-sid, tohutult pikalt A4-sid ja see on nagu ühes mõttes, muidugi seda on igav jälgida, aga teistpidi on see, et kuhu kaob meie ressurss, on mingil määral mõttetu koht, kuhu kaduda, tegelikult saaks seda kuidagi kiiremaks teha, aga tänasel hetkel seda veel ei ole. Aga see on mingisugune juba niisama kriitika bürokraatia suunas. Räägime meie seriaalist veel. Räägime. Ja. Tänases hetkeks on meil toode praktiliselt valmis. Veel teos on põhimõtteliselt valmis. On olnud välismaalt mingisugust kippadi-koppadi huvi. Mis sa arvad, mis on selle puhul siis nagu nüüd see, mis... Selle puhul on see unique selling point on see, et me oleme idapiiri lähedal. Et me oleme Narvas ja me oleme Ida-Virumaal ja passime seal, et me ei tee jälle ühte sellist suurema linna, ütleme Tallinna keskset mingit lugu, vaid me oleme kuskil nii-öelda äärealal ja seal vaadata, kuidas clashib see, eks ju, Eesti-Vene teema mingil kujul, just keele poole pealt, mis seal toimub, seda me küll nii palju sarjas ei puuduta, sest see ei ole see teema. Ja lisaks, see annab meile lihtsalt sarjas nagu jälle väikest nooti juurde,
aga jaa, et me läksime kuhugi nii-öelda Eesti mõistes kaugele ja vaatasime sinna sisse läbi patrullpolitseiniki, et see on üks olulisemaid nurki selle sarja puhul. Mulle endale tundub, et isegi eestlase jaoks on see mingil määral see unique selling point, et tegelikult on suht nagu tundub justkui riik riigis, sest et kui neid kaadreid vaadata ja neid lokatsioone, kus me käisime, siis paljud tunduvad sellised, et nagu pole neid enne näinud, et Eestis on sellised asju. No muidugi see Lasnamäeline osa on sarnane meil nii siin kui seal, aga tõesti need nii-öelda Narva, Veneetsia ja mis seal kõik veel on ju. Et lokatsiooniliselt on ta ikka väga-väga ilus ja väga põnev koht. Aga võtame näiteks mingisuguse, ma kuidas mitte kokku ei tahaks öelda, aga et räägi sellest võtteperioodist. Me olimegi otseselt ju Ida-Virumaal. Kuidas see välja nägi või sa oled teinud mitmes kohas erinevast? See on nagu, ma olengi peamiselt nüüd 3 sarja, mis ma olen tootnud, kõik on olnud nagu Tallinnast väljas. Kuidagi tunnen huvi pigem teha asju väljaspool, nagu väiksemates kohtades või mis ei ole nii siis tuntud nagu meie seriaalimaastikul on, et see on nagu põnev. Mis sellest meenub on see, et tõepoolest väga teistsugune linn on see Narva või ida osa, kogu see ida meeleolu, natuke teistsugune tõesti, et sa tajud teistsugust olemist seal koha peal ja natuke oli küll niisugune tunne, et nagu oleks ikkagi turist või nagu eemale, et läksid Tartusse näiteks, tegime Tartus paar päeva, siis oli, Tartu, chill on ju. Seal on ikka mingisugune sihuke distants, meeletu transpordikulu, et jõhkralt sõitmist, sa ei kujuta ette, see on nagu kütust joodi vist. Et see oli päris karm, aga vastuvõtt hotellis väga hea, toidud väga head, et see on produtsendi põhiasi, et meeskond saaks söönuks ja kõigil oleks turvaline olla. Minu meelest tore asi on ka see, et seal Ida-Virumaal võeti meid ka selle poolest soojalt vastu, et meil olid ju tegelased politsei vormides. Ja see tähendab seda, et kõik nagu natukene kartsid meid või nad olid meist nagu eemal, et kas siin on nad päriselt politseinikud või mitte. Ja ühe korra, kui me tegime Maxima poes, olime võttel, siis seal oli Saara Pius ja Alden Kirss ja siis üks Mihhail tuli sinna juurde ja kõigelt ta nagu kurtis seda olukorda, et võtan korra Leena räägi ära. Tšau, Leena. Tšau, kuule, ma lõpuks jõudsin, ma olen siin selle Muhu leiva ees. Väga hea, Muhu leiva ees oled, sa vaatad Muhu leiba, on ju, siis mine nagu... Ma vaatan seda tiivakesi, mis on garaaži ukse peal, jah? Ja just nimelt, siis mine nagu paremalt poolt, seal 2 maja vahel on autod parkinud. Hästi lähestik on need majad. Kui sa vaatad neid tiivakesi paremal pool. Aha, sul tuleb vastu inimene. Ole seal, ära liiguta ennast. Okei, ma ei liiguta. Ja, et ühesõnaga politseiga Narvas protsent oli päris suur või see tihedus oli, ma kogu aeg nägin neid. Võib-olla see asi oli selles, et ma teen politseisarja just, siis ma nägin ainult neid asju, mis mul on vaja näha. Aga ma küll tundsin seda presetsit, igasugust erinevate undercover ja nagu päris politseinikud. Ja kord oli majas, sest trahvi saadi ikkagi saadi ka kergelt kollasega üle minda, nagu seal ikkagi otsiti üles, et isegi Riho, kes tuli, sai kohe trahvi. Ja meil ju lokatsiooni inimesed said ka vist paar korda noomituse seal ikkagi, et me ikkagi ise ka sattusime. Aga too siis see Maxima juhtum, kui ma tahtsin jõuda, oli see, et see Mihhail tuli sinna Saara ja Aldeni juurde ja kõigepealt küsis või hakkas nagu natuke rääkima, et mul siin siuke lugu ja niimoodi on ja siis tahtis nagu kuidagi aru saada, et mis värk on ja siis ütlesime neile, et nad on näitlejad ja siis ta oli nagu, okei. Ja siis me teeme seal stseeni seal samas Maximas, siis läheb 5 minutit mööda ja siis järsku turvamees jookseb ja võtab selle sama Mihhaili kinni, sest et ta oli nüüd viina varastanud. Ta käis kontrollimas, et kas tegu on päris politseiga või mitte, et kas ta saab minna viina varastama ja jäi kohe vahele. Selle sama tüübi majas käisime filmimas ka, kes vahele võeti. Päriselt, jah? Ta oli naaberkorteris, kus on Aldeni see tegelase kodu oli, seal naaberkorteris. No seal vaata läks meil ka väikseks stand-offiks teise purjutajaga, aga see sama tüüp, kes siis vahele võeti, tema siis elas seal kõrvakorteris. Sellepärast võib-olla ta tuli uuris igaks juhuks. Selge, ja. Tõesti õigus, meil neid mingid kokkupuuteid ikkagi oli kohal ikkagi seal ju see too naaber oli ilmsesti tahtis meil ka seriaalis osaleda vist tol õhtul. Ja ikka jah, et aga no suures plaanis ma ütlen pigem võeti ikkagi väga hästi vastu, me saime igale poole sisse, kõik, kus me tahtsime teha, saime teha, et see oli hästi üllatav.
aga kui meid vaatab juhuslikult hoopis praegu mitte televaataja, vaid meid vaatab mingisugune inimene, kes tahab kunagi toota sarnast, siis mis on sinu soovitused Ida-Virumaal tootmiseks? Küsi fondilt raha, vaata, kas saad, idee loeb. Super. Ma arvan, et ootame seriaali. Aitäh, Tans, aitäh sulle kõige eest. 19. märts ja ainult K3-s. Ainult K3-s, ei kusagil mujal. Kuskil mujal ei ole, originaal. Ei saa lihtsalt kinni, maksumüür. Okei, hästi. Mingi asi.